Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab peb sawv rov qab tau sib ntsib dua nyob saum huab saum cua saum dab neeg Hmoob Ntuj channel no dua thiab. Kuv Hmoob Ntuj kuj thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas tuaj caum thiab tuaj txhawb nqa rau peb dab neeg Hmoob Ntuj channel thiab. Yog leej twg tsis tau subscribe lossis nyem lub tswb ua dej siab txhawb nqa rau peb dab neeg Hmoob Ntuj channel, thov ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws nej ho muaj kev koom tes thiab ho nyem lub pob subscribe thiab nyem lub tswb. Thaum twg peb tso plhuav peb cov dab neeg neej neeg, sab sij huam, tej xwm txheej peb yuav muab coj tham ua kev kawm kev ras nyob rau saum dab neeg Hmoob Ntuj channel no, nej thiaj tau pom tau saib ua kev kawm kev ras, kev ceev faj ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau hnub no lossis hmo no, kuv Hmoob Ntuj kuj npaj tau ib zaj neej neeg uas kuv muab tis lub npe hais tias raug dab xyw Eskimo hem no. Zaj no kuj muab tuaj ntawm ib tug zoo phooj ywg uas kuv thiab nws wb tau sib ntsib sib paub tau li plaub tsib lub xyoos, nyob xyoo 2007 2008 ntawd. Yog li no, tau li ib hnub tas no, kuv tus phooj ywg ntawd nws kuj rov qab tiv tauj rau kuv nyob rau hauv Facebook, yog nws kuj tau hu tuaj nrog kuv tham. Yog no kuv kuj tsis nco qab nws yog leej twg lawm, tab sis nws kuj hais rau kuv tias nws yog tus uas kwv tij Hmoob Thoj uas nyob xyoo 2007 2008 ntawd nyuam qhuav tsiv los Alaska no, tsis paub chaw yos hav zoov, es nws tuaj thov kom kuv qhia kuv cov chaw yos hav zoov tua nas tua noog rau nws. Yog no kuv mam li nco qab, yog no kuv mam li tias, o, ok, koj yog tus ntawd puas yog? Tam sim no koj nyob qhov twg lawm ua cas tsis pom thiab tsis hnov koj moo lawm? Koj thiab koj niam thiab koj yawg nplaws nej puas noj qab nyob zoo? Yog li no nws kuj tau hais tias nws niam nws txiv thiab nws cov kwv yau lawv sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Lawv khiav tawm teb chaws Alaska no xyoo 2015 lawm, lawv mus nyob rau sab Av Loj Oklahoma nrad lawm, mus cog paj qaum ntuj lawm. Yog no kuv thiaj hais rau nws tias, o, tos es cia tsis pom nej txij xyoo 2015 los lawm yog tsis hnov nej moo lawm, yeej ntsiag to lawm. Yog nws kuj tias yog li ntawd mas tij laug, peb twb tsiv puag thaum xyoo 2015 lawm, thaum koj tseem ua koj lub taj laj na, koj nyuam qhuav pib tau ob peb lub hlis ntawd na, peb tsiv thaum ntawd lawm. Yog no nws kuj hais tias, o, tij laug, kuv tau tuaj mus mloog koj ob zaj neej neeg uas koj tau tham tau ib hnub tas no nyob rau koj channel dab neeg Hmoob Ntuj no. Zaj ib koj tham txog mus yos hav zoov tau pom lossis tau ntsib dab ntxaug Amelikas. Zaj ob koj tham txog yos hav zoov ib leeg tau hnov lossis tau pom dab Eskimo txaus ntshai sim hem ntawd. Yog no kuv mam nco qab txog kuv ob peb zaj uas thaum kuv tseem nyob Alaska, koj qhia koj cov chaw mus tua nas tua noog no rau kuv thiab kuv tus kwv wb, wb mus yos yos ob peb xyoos ntawd na, es muaj ib zaug wb tau ntsib uas dab Eskimo hem ib yam nkaus li koj raug thiab tij laug. Yog li no, tus kwv ntawm no nws yuav muab nws ib zaj neej neeg uas kuv muab tis npe li nej pom ntawm no tias raug dab xyw Eskimo hem no, es kuv yuav muab coj tham rau peb ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es kuj thov ua tsaug ntau rau tus kwv uas muab zaj neej neeg no rau kuv tham rau peb sawv daws mloog thiab kawm. Ces kuv yuav muab ob lub npe tis rau tus kwv no thiab nws tus kwv, es kom peb thiaj zoo tham nkawd zaj neej neeg no, vim tias nws muab tuaj ces nws kuj tsis kam muab nws lub npe tiag thiab, thiab tus kwv lub npe tiag ces kuv yuav tis ob lub npe cuav rau nkawd na. Ntawm tus tij laug ces kuv muab tis hais tias lub npe tias Ntxawg no, ho tus kwv ces kuv muab tis lub npe tias Phiab no. Yog li no, kuv thov caw kuv ib tsoom zoo phooj zoo ywg, ib tsoom tsoom txiv nej sawv daws los nrog kuv Hmoob Ntuj mloog zaj neej neeg sab sij huam uas raug dab xyw Eskimo hem. Mloog thaum pib kom tau xaus xaus seb yuav lom zem thiab yuav txaus ntshai npaum li cas. Ib tsoom tsoom txiv phooj sawv daws es cia kuv pib li nram qab no. Nyob xyoo 2009 ntawd, kuv thiab kuv tus kwv thiab wb nyuam qhuav khiav los nyob rau lub xeev Alaska no tau li ob peb lub xyoo xwb. Wb los kuj nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag kawg nkaus li, tab sis wb tsis paub chaw yos hav zoov. Yog no kuv kuj pom tus tij laug Hmoov Ntuj, nws kuj yog ib tug uas nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus li. Nws kuj thaij nam yos hav zoov hav tsuag tso rau hauv YouTube ua ntu zus thiab tso rau hauv Facebook. Yog no kuv thiaj li tau tiv tauj nws nyob xyoo 2007 2008 ntawd. Yog no kuv thiaj tau nrog nws tham, kuv thiaj tau thov nws hais tias kom nws ua tij ho pab qhia ob peb qhov chaw uas muaj muaj yij poj qaib, muaj muaj nas muaj noog, es nws thaij thaij ua movie ntawd rau kuv, es kuv xav mus yos hav zoov hav tsuag tua seb puas tau ob peb tug yij ob peb tug nas coj noj thiab, vim kuv nyuam qhuav tsiv los nyob Alaska no tau ob peb xyoos xwb. Yog tus tij laug Hmoov Ntuj nws kuj yog ib tug neeg siab zoo siab loj siab dav, nws kuj qhia ob peb qhov chaw yos hav zoov hav tsuag rau kuv. Yog no kuv thiaj tau paub ob peb qhov chaw yos hav zoov hav tsuag tua nas tua noog tua yij poj qaib. Yog no nyob rau xyoo 2009 ntawd, nyob rau lub 8 hli ntuj yuav xaus mus rau lub 9 hli ntuj ntawd, nom tswv teb chaws Alaska no lawv kuj qheb kev yos hav zoov hav tsuag rau peb cov neeg nyob Alaska no nyob rau lub 8 hli ntuj mus thib 10 mus ces peb yeej yos tau hav zoov mus lawm, tua nas tua noog thiab lwm yam tsiaj uas lawv qheb ces lawv yeej pub peb yos thiab tua lawm. Yog no nyob rau hmo Thursday night uas yog lub 8 hli ntuj yuav xaus mus rau lub 9 hli ntuj ntawd, kuv thiaj tau yaum kuv tus kwv Phiab, kuv thiaj tau hu rau nws hais tias, Kwv, yog koj tsis ua dab tsi lub weekend no, koj puas khoom nrog kuv mus yos hav zoov hav tsuag tua yij poj qaib thiab tua nas? Yog no kuv tus kwv Phiab kuj hais rau kuv tias, Tij laug, es wb twb tsis paub chaw yos hav zoov tshiab ne, cov chaw qub wb mus ze ntawm tej twb tsis muaj yij li ne. Yog kuv thiaj hais rau kuv tus kwv Phiab tias, Ob kwv, koj txhob nyuaj siab, kuv nyuam qhuav nrog kuv tus phooj ywg Hmoov Ntuj tham tas, nws paub chaw ntau, peb twb pom pom nws thaij movie tso YouTube, kuv twb tau nrog nws tham lawm, nws kuj qhia ob peb qhov chaw yos yij tua yij poj qaib thiab tua nas tua noog rau kuv thiab. Es yog koj tsis ua dab tsi ces koj npaj es lub weekend no wb pais, vim tias kuv xav mus tua seb puas tau ob peb tug yij coj los noj na, tsam pliag caij ntuj no los txog thiab los snow ces tsis muaj dab tsi ntsaws hauv tuab yees tsis tau nas tau noog tsis tau yij noj na. Yog kuv tus kwv kuj tias, Es tij laug, es qhov chaw koj hais ntawd nyob qhov twg mas, koj tsis tham me ntsis rau kuv seb? Yog kuv thiaj tau tham rau kuv tus kwv Phiab tias, Ob kwv, qhov chaw uas tus tij laug sis tus phooj ywg Hmoov Ntuj tham rau kuv no mas nyob rau puag nram Kenai na, nyob rau nram yus yeem 15 no. Mas qhov nrad mas nws hais tias muaj yij coob heev, nas los coob kawg nkaus li. Lawv los teb chaws Alaska no xyoo 2002 mus 2003 no ces lawv yeej yos nrad los tau muaj xya lub xyoo no ces yeej tua yij thiab tua nas nyob nrad yeej coob kawg nkaus li. Mas lawv kuj mus mus lawm kuj tua tau txhua txhua zaus lawv mus thiab, tsis tau kiag los mus ib ob hnub yeej tau li 20 30 tus li. Yog no kuv tus kwv kuj tias, Ub, tij laug, yog li kuj zoo heev, yog ntawd wb npaj pais na, npaj pais, kuv tsis ua dab tsi thiab, weekend no nyob xwb. Yog no kuv thiaj tau npaj kuv cov khoom cov nra cov phom cov khoom noj li ub no rau hauv kuv lub tsheb 1993 Toyota pickup na. Mas kuv tsheb no mas kuv kuj muab nruab cov log loj tsawv thiab, ces kuj siab tsawv thiab kuj yog lub 4x4 thiab. Ces kuv tus kwv ces nws kuj tseem hluas, tsis tau tsav tsheb na, yog ib tug tub hluas tseem nyob high school xwb. Yog no nyob rau hmo Friday night ntawd ces kuv thiaj tau mus tos kuv tus kwv tuaj pw ntawm kuv tsev na. Ces wb kwv tij kuj npaj wb cov nra ntsaws rau hauv tsheb tas, ces wb thiaj tau pw ib ob xuab moos. Ces thaum uas Saturday sawv ntxov ntawd na, 1 moos tag hmo ntawd ces wb kwv tij thiaj li tau sawv, Ces wb thiaj tau npaj wb cov zaub cov mov ntsaws rau tsheb, ho wb cov khoom cov nra cov phom, kuv nqa rab phom 36, ho kuv tus kwv nqa rab phom npawm, ces kuv ho nqa rab phom 22, ces kuv ho nqa rab yaj phom thiab. Ces wb thiaj tau muab wb cov phom thiab cov khoom noj ntsaws rau hauv tsheb nrog wb cov nra cov khoom khaub ncaws, tej theej tej ub tej no uas nag hmo wb twb muab ntsaws rau tsheb tas lawm. Wb thiaj tau sawv ces wb thiaj tau npaj cov khoom no tag rau tsheb ces wb thiaj tau mus tom pab roj mus sam roj. Ces thaum wb mus txog tom pab roj mus sam roj ces twb yog 1 moos tawm lawm. Ces thaum wb sawv kev kiag ces twb ze 2 moos lawm. Ces wb mus txoj kev ntawm uas Anchorage txoj Highway 1 no mus rau nram Kenai ces txoj kev no yog ib txoj kev uas nkhaus thiab me thiab nqaim kawg nkaus. Mus txog tej qhov chaw ces ntxhab thiab kev lem kawg, yeej tsis muaj teeb li, tsaus ntuj nti xwb. Ces yuav tsheb pom kev cas ces pom kev li ntawd xwb. Ces wb thiaj li maj mam tsav wb lub tsheb mus mus ces thaum wb mus txog kiag nram Kenai ces txog me nyuam zos hu ua Sterling no ces wb pom kiag lub pab roj nyob sab xis. Ces kuv kuj lem kiag mus rau pab roj, ces thaum yog 4 moos tawm lawm, ces tsis tau pom kev lauj, tseem tsaus ntuj heev. Roj los kuj dhau nrab lawm thiab, ces kuv thiaj li lem kiag mus hauv mus sam roj. Ces thaum kuv sam roj tas ces tus kwv los zoo li nkees nkees thiab tsaug zog thiab, kuv ib leeg thiab xwb ces kuv txawm cia li nres kiag tsheb ntawm pab roj ntawd ib sab ntawd, kuv cia li tsaug zog thiab lauj. Ces kuv pw pw ib pliag ces tsim los na ua cas twb yog uas 6 moos tawm lawm. Ces kuv thiaj li sawv los mus ces thiaj tsa tus kwv tias sawv sawv sawv, zoo li yuav pom kev lawm, tsam wb lej wb lig lawm. Vim tias qhov chaw uas tus tij laug hmoov ntuj qhia wb mus yos yij no ces nyob tsis deb ntawm no xwb lauj, raws li saib daim map no na. Yog kuv kwv thiaj sawv ces kuv thiaj li tsav lub tsheb ces wb thiaj li maj mam taug txoj kev uas highway ntawd los mus. Ces thaum wb mus mus ces wb saib daim map tshuav tsis deb lawm, tshuav li uas zoo li twb tsis txog ib quarter mile lossis tsis deb ntawd lawm xwb. Ces wb thiaj li saib saib txoj kev mus na, ib pliag wb pom kiag txoj kev Swanson Road nyob sab xis. Ces wb thiaj lem kiag txoj kev Swanson Road ntawd mus. Es txoj kev ntawd mas yog ib txoj kev av xwb na, xuab zeb xwb, tab sis kuj haum ob lub tsheb ib lub mus ib lub los thiab. Ces tsis tau pom kev pes tsawg lauj, tseem nyuam qhuav pib pom kev zom zaws xwb ces yuav meej meej tsis tau meej thiab ces wb thiaj maj mam tsav lub tsheb mus. Ces wb kuj tsis pom speed limit seb lawv tiv khiav ceev li cas thiab wb tsis paub thiab lauj. Ces wb tseem khiav li uas 10 tawm speed limit xwb. Ces wb maj mam taug txoj kev Swanson no los mus ces mus mus ces ib pliag pom kev zuj zuag ntawd lawm, yuav txog 7 moos lawm. Ces tseem pom kiag ib pab yij muaj li 10 tawm tus nyob kiag plawv kev na. Ces wb tseem nres kiag tsheb ntug kev, wb tab tom yuav tawm mus tua pab yij xwb ces ua cas sim pom ib lub tsheb khiav ceev tsis ceev los mus ces teb hla kiag wb ces teb ua nws cov yij ya zom zaws. Ces ib pab ya rau sab xis ib pab ya sab laug, ces kuv tus kwv tseem ya kiag mus rau sab laug mus caum ib pab muaj plaub tsib tug, ho kuv tseem teb mus kiag sab xis mus caum muaj plaub tsib tug thiab. Ces kuv mus ces cov yij no muaj peb tug kuj ya tsis deb, kuj nyob tsis deb nws ntug kev thiab. Ces kuv thiaj tau tua peb plaub phom li nej nyuam qhuav hnov phom nrov tas ntawd ces kuj tua tau li peb plaub tus yij. Ces kuv khaws plaub tus yij los txog ntawm tsheb ces ua yam tsis pom kuv tus kwv los li. Kuv twb hnov yawg tua peb phom thiab na, ua yam tsis pom yawg los li. Ces wb los tsis nqa CB radio sib tham lauj, CB los tsis nqa thiab. Ces kuv thiaj nyob tsheb tos tos ces ib pliag nws mam li nqa tau ob tug yij los. Ces kuv tias, Cas koj mus ntev ua na kwv? Ces nws tias, Ub, tij laug, cov yij no es ya deb li deb os. Kuv caum caum mus, muaj plaub tsib tug ya nram no, ua cas mus mus Tsis pom tas li, pom ob tug xwb, kuv tuaj tau ob tug xwb. Tab sis kuv mus txog nrad txaus ntshai kawg thiab lauj. Pom zoo li ib tug maum muj los xyov yog phaw muj lauj, dab tsi muab tom noj nrad mas tseem tshiab kawg, plab hnyuv mas pawg lug ho cov nqaij tshiab nqaij qub los pawg lug nrad. Ces kuv thiaj li mus ntev tsawv vim kuv tseem mus xauj xauj mus saib saib thiab kuv tseem mus pom niag muj tuag nrad thiab, tej zaum muaj dais los muaj dab tsi tom lauj. Yog kuv tus kwv thiaj li muab nws ob tug yij coj ntxiv kuv peb plaub tug no ces wb thiaj tau muab tsau tsheb, ces wb thiaj maj mam tsav lub tsheb ntawd, kuv lub tsheb ntawd los mus yos yij ntxiv. Ces wb los los li kaum tawm nas this, rov qab pom kiag ib pab yij muaj li peb plaub tug nyob ntawm plawv kev. Ces raws li tus tij laug hmoov ntuj hais rau kuv ces hais tias xob tua yij hauv plawv kev lawm. Cov Amelikas dawb nyob nram Canada no mas lawv tsis nyiam Hmoob, lawv tsis nyiam cov neeg dub hau thiab, txoj cai yeej tsis pub tua plawv kev thiab, mas yuav tsum lawv kom cov yij ya tom ntug kev mam tua no na, thiab tsis pub tua hla kev thiab. Yog koj pom ib tug yij nyob sab kev sab tid, koj nyob sab tim no, txoj kev nyob plawv, tsis pub tua hla kev thiab. Neeg twg tua hla kev ces muaj neeg pom foob rau ranger, trooper ces yus mag ticket sau tshev thiab no na. Ces kuv thiaj li hais rau tus kwv tias wb maj mam mus na, maj mam mus, wb mus kom ze ze na, ces phoom kiag cov yij ya ces koj saib kiag seb lawv ya qhov twg, kuv saib kiag thiab seb ya qhov twg, koj nco ntsoov, koj saib sab laug kuv saib sab xis na. Ces yog ya sab laug ces wb ob leeg mus caum, ho yog ya tag nrho sab xis wb ob leeg mus caum sab xis, ho yog tias ib ob tug ya mus sab laug ib ob tug ya sab xis ces koj caum sab laug kuv caum sab xis os, wb no wb thiaj li tsis xiam lawm. Ces kuv tus kwv nqa dab npaws ces kuv nqa dab 22 na. Ces wb mus ze ze li 20 feet ces teb ua cas cov yij cia li ceeb ya kiag. Ces ob tug ya kiag sab xis, ib tug ya kiag sab laug. Ces kuv tus kwv txawm dhia dhia mus caum kiag tus sab laug, kuv dhia dhia mus caum ob tug sab xis. Ces ua cas kuv twb hnov tus kwv tua ib phom, ces tej zaum nws tua tau tus yij los tsis tau tsis paub, hnov ib phom nrov. Ces kuv txawm caum kuv ob tug yij ces kuv mus ces o, xyov ib tug ya tus twg tsis pom, ces pom ib tug tsaws ntoo thuv. Ces kuv txawm xa ib npaws rau tus nyob ntoo thuv poob nthav. Ces kuv tab tom mus khaws uas kuv tus yij poob hauv ntoo thuv. Yog kuv txawm hnov li leej twg taug kiag taw los ntawm kuv nraub qaum, zoo li hais lus Meskas los kuj tsis yog, hais lus Khab los kuj tsis yog. Ces kuv txawm tig kiag saib ua cas tsis muaj neeg li, puas yog kuv tus kwv los ne? Tsis yog li, tsis muaj neeg li. Ces ua rau kuv plaub hau ib ce xob vog ces thiab thiab pob tw. Ces kuv thiaj khaws kiag kuv tus yij ceev ceev, thiaj khiav ceev los pem kev. Ces los pem tsheb ces ua cas kuv tus kwv twb los txog pem tsheb lawm. Ces yawg twb tua tau, yawg tua tau yawg tus yij lawm, ces kuv tua tau ib tug yij thiab. Ces dim ib tug lauj, ces kav liam, wb tua tau ob tug dim ib tug. Yawg thiaj li maj mam tsav tsheb los mus, ces kuv kuj tsis tau qhia kuv tus kwv tias kuv hnov dab tsi txaus txaus ntshai puas tab kuv mus khaws kuv tus yij os, zoo li muaj neeg hais lus thiab mus kev ntawm kuv pob tw ua rau kuv thiab thiab pob tw, kuv kuj tsis tau qhia nws rau qhov kuv tsis xav hem nws. Ces ib tag kis ntawd ces wb kuj yog ib tag kis ces txog kiag 12 moos tawm ces tav su lauj, ces wb kuj mus deb heev. Wb mus thaj tsam li ntshe 40 tawm mais os, txoj kev no tsis kawg li. Ces wb kuj mus txog rau ib lub lej nyob ntawm ntug kev zoo nkauj heev, ces kuj muaj txoj kev av los tshuam ntawd thiab. Ces wb kuj tias, tsis muaj chaw pw qhov twg lauj, ces wb lam pw ntawm lub lej no, vim tias muaj txoj kev av uas taug kev taw yos yij no thiab, ho nyob kiag txoj kev loj uas wb tuaj no thiab ces wb thiaj tsis poob phem, wb pw ntawm no yog tag kis wb xav tsav tsheb yos los tau, wb xav taug kev taw ntawm txoj kev av uas no mus yos yij los tau. Ces wb thiaj li tau nres lub tsheb nyob rau ntawm txoj kev nyob ntawm ib sab ntawm lub lej. Ces ntawm lub lej no mas lawv yeej muaj cov rooj uas table uas tej neeg tuaj mus camping thiab tuaj mus noj su noj mov so ntawd, tuaj mus pw camp los tau tib si. Ces wb thiaj tau thaub kiag wb lub tsheb Toyota pickup truck los nres kiag rau qhov chaw uas wb yuav camp nyob lub lej ntawd. Ces wb thiaj tau thau wb lub tent wb cov nra los pov pw lug ntawd ces wb thiaj tau sib pab muab lub tent coj rub tsuag tsuag ces wb muab cov sleeping bag, tej khoom uas wb yuav pw pillow tej no pov tsuag lub tent. Ces wb thiaj tau thau wb cov su los noj, ces wb noj cov su tas ces 1 moos tawm lauj, sab dhau lawm. Ces tshav ntuj kub tas tas thiab hnub ntawd. Ces wb thiaj tau mus pw na, pw hauv tent. Ces wb kuj tau haus ob peb poom npias thiab, ces kuv haus ntau zog kuv sab kawg thiab ces kuv thiaj tau mus pw. Ces tus kwv los kuj tau pw thiab. Ces kuv txawm looj hlias lauj, tsaug zog lauj, ces kuv txawm muaj ib zaj npau suav lawm, cas los kiag ib tug txiv neej khab los los hwj txwv dawb paug, cov Eskimo na, los txog ces taw tes nki kuv ntsej muag ces hais lus khab hais li heev rau kuv lauj. Ces kuv tsis to taub nws hais nws dab tsi. Ces kuv hais lus Meskas nws los nws tsis paub kuv hais kuv dab tsi thiab. Ces nws txawm tig kiag rov qab mus lawm, tsis nrog kuv tham lawm. Ces kuv txawm tsim dheev los ces ua cas sij hawm twb yog 5 moos tawm lawm, ho niag kwv los tseem tsis tau sawv thiab lauj, tseem ua qaj qis qus qis qus pw thiab. Ces kuv thiaj tsa kiag nws sawv tias, Kwv, sawv, txog caij lawm, 5 moos tawm lawm. Tam sim no yij poj qaib tab tom pib tawm thiab lawm. Npaj wb mus na, ib pliag no wb mus tua yij poj qaib seb puas tau ob peb tug ntxiv, rau qhov hnub no wb nyuam qhuav tua tau li 20 tus xwb, tsis tau tau lawm me hnub no. Ces no kuv tus kwv thiaj sawv los, ces nws thiaj npaj kuv thiaj npaj. Ces 6 moos tawm kiag ces wb rov qab tsav tsheb yos dua na. Wb yos dua ces wb maj mam tsav tsheb taug txoj kev Swanson ntawd mus, rau qhov wb yeej mus tsis tau kawg li, txoj kev ntawd mus deb heev. Wb mus ces wb thiaj mus mus na, 10 tawm nas this pom kiag ib pab yij, muaj li xya yim tug nyob plawv kev. Ces kuv yeej hais kuv tus kwv ib yam li puag ta kuv hais ntawd, koj saib sab laug na, kuv saib sab xiav, wb mus ze ze. Yog tus yij, cov yij no ya kiag ces koj saib sab laug saib sab xis ces koj caum koj cov kuv caum kuv cov na, ua no wb thiaj li tua tau yij. Yog wb ob leeg mus ib sab ces ib ntsis ces ib txhia ya nram sab laug ces wb caum sab xis tas wb los sab laug wb tsis paub lawm nyob qhov twg tas lawm. Yog no wb thiaj li yuav li lub tswv yim uas thaum pib kuv qhia kuv tus kwv ntawd. Ces kuv tus kwv thiaj saib sab laug ces wb mus mus 20 tawm feet ces tej pab yij ya kiag, ces muaj li plaub tsib tug ya sab laug, ob peb tug ya sab xis. Ces kuv thiaj mus caum ob peb tug ya sab xis, ces kuv thiaj li tua ob peb phom li nej sawv daws qhov hnov tas ntawd, kuv tua tau ob tug yij. Ces kuv kuj hnov kuv tus kwv tua muaj peb plaub npawm uas nej qhov hnov tas nrho no. Ces kuv kuj los pem tsheb, ua cas kuv nyob pem tsheb tos tsis pom tus kwv los li ne, ntev ib luaj ne. Ces ib pliag tus kwv thiaj los tshwm ntawd, ces nqa tau muaj peb plaub tug yij los. Ces kuv thiaj tias, Kwv, yog koj mus ntev luaj na, kuv twb hnov koj phom nrov ntev ne. Ces nws tias, Tij laug, tsis tau luag li os, kuv tua tau ob peb tug yij na, tus tom qab kawg kiag kuv mus khaws na, ua cas kuv tseem hnov es leej twg tib chwv kuv nraub qaum, ntaus teg kuv nraub qaum. Kuv xav tias ntshe yog koj los hais kuv no kuv tig kiag tsis muaj neeg, ua rau kuv plaub xob vog. Ces kuv txawm khaws kiag kuv tus yij ces kuv txawm khiav ceev ceev los kuv txawm los poob phem thiab. Kuv los tsoo ub tsoo no ces kuv los yuam kev tag ces kuv thiaj li los ntev no thiaj nyuam qhuav los tshwm ntawm tsheb no. Mas ub, txaus ntshai kawg li tij laug, koj puas pom sis puas hnov tej yam zoo no thiab? Kuv kuj hais rau kuv tus kwv tias, Ab, tsis muaj tsi, kuv tsis pom tsis hnov tsi li, puas muaj tiag koj hais mas? Ces kuv tus kwv tias, Muaj tiag, tsis tau luag li. Yog no kuv kuj tsis kam qhia kuv tus kwv txog qhov uas puag ta ub kuv tau hnov tau muaj leej twg mus mus kev thiab hais lus thaum kuv mus khaws tus yij ntawd ua rau kuv ceeb tag plaub xob tag ntawd. Vim kuv yog tij yog kuv tsis xav hem tus kwv kom tus kwv haj yam ntshai thiab. Ces wb kuj yos yos hav zoov tsav tsheb mus los los ces wb kuj tua tau muaj li plaub tsib tug yij thiab. Ces wb mus txoj kev no tsis txawj kawg yog twb pib tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj kiag qhov muag wb thiaj lem lub tsheb rov qab los. Ces wb los los txog ntawm chaw pw ntawm lub lej no ces nws twb tsaus ntuj lauj, tsis pom kev lawm ces wb thiaj los mus taws wb cov teeb thiab wb thiaj tau los mus muab cov yij ntim cia thiab wb thiaj tau los mus hloov khaub ncaws, ces wb thiaj tau los mus noj hmo. Thaum wb noj hmo ces wb yeej noj hauv lub tent xwb, rau lub tent yeej lub loj tsawv thiab, haum li xya leej pw tab sis wb ob leeg xwb ces muaj chaw dav heev ces wb los noj mov hauv thiab wb los pw hauv. Ces thaum wb tab tom yuav los mus pw hauv ces ua cas wb tseem hnov kiag lub tsheb tso ceev ceev nrov voog tuaj mus dhau plaws ntawm uas qhov wb pw ntawd. Mas tsis paub tias cov Amelikas no ua cas lawv tsav tsheb ceev li. Txoj kev av no xwb, raws li kuv saib thiab kuv mloog mas khiav npaum li 50 60 li, khiav ceev kawg kiag li. Ua av mas ncho pa lug, tsaus ntuj los yeej tso ceev ntawd li. Ces wb kuj tsis xav tsi kuj tsis ntshai tsi thiab, wb xav tias cov Amelikas no maj dab tsi tso ceev li xwb. Ces thaum wb mus pw ntawd ces ua cas noj zaub noj mov thiab tuaj ib hnub no zoo li tsis haum plab los cas mob plab luaj li. Ces kuv thiaj tau sawv mus xyuas nab. Thaum twb yog 1 moos tawm tag hmo lawm, ces kuv thiaj nqa kuv lub me nyuam flashlight thiab nqa kuv rab phom, yaj phom, ces kuv thiaj tau nqes ntawm uas lub tent nram ntej zog, nram qab lub tent, ntsia ntsoov ntawm lub lej, tso quav ntawd ces yeej ntsia ntsoov lub lej, yeej pom lub lej nyob ntawd. Ces tsis tau luag mus deb thiab, kuv thiaj nyob ze ntawd tso quav ntawd ces nyob li ob peb dag ntawm lub tent xwb. Ces kuv ntsia ntsoov nram lub lej ces muaj tsob ntoo nyob kuv sab, ces kuv nraim tsob ntoo tso quav ntawd. Ces ua cas kuv pom ib tug dub muag txoog mus kev nram lub lej ntawd mas ua loj thiab siab kawg nkaus li, tseem siab tshaj cov ntoo uas ntoo dawb thiab ntoo uas thu lawm thiab. Muaj ib tug dub muag txoog loj siab dim siab nrad. Ces kuv xav tias ntshe puas kuv ua qhov muag txaij li cas, kuv muab kuv qhov muag plhws tsuas saib, ub, tsis dag tiag, pom ib tug loj loj hnav khaub ncaws zoo li cov khab na. Ces ib tug dub muag txoog ces mus hnav khaub ncaws li ntawd ces dub nciab ces mus kev dhau plaws ntawm lub lej, cov thu no thiab cov ntoo no ces ua rau kuv ub ntshai tsis ntshai lauj. Ua rau kuv quav yaj tu nrho ces kuv cia li muab ntaub so tsuag, kuv cia li khiav, cia li los nkag teg hauv lub tent. Ces thaum kuv nkag kiag lub tent ces kuv los mus nkaum kiag kuv lub sleeping bag kuv los mus pw ces kuv xav ub xav no, xav ntau tsav ntau yam, xav txog qhov puag ta kuv tus kwv hais tias nws raug hem, kuv los raug hem thiab. Ces kuv cia pw tsis tsaug zog lauj, ces twb yog 2 moos tawm 3 moos thaj tsam ntawd ntag. Ua cas kuv hnov neeg tham lus plig plo plo nraum zoov, hais lus tsis paub nws hais nws dab tsi, hais lus Meskas tsis hais lus Meskas, zoo li hais lus khab xwb. Ces zoo li muaj neeg mus kev mus los los sab nraum zoov li ntawm txoj kev me me wb pw ntawd, zoo li muaj neeg taug mus los los li, zoo li ib pab neeg pheej mus los los ntawd li. Ces nyob li ib pliag li peb plaub caug nas this ces tseem muaj zoo li cua daj cua dub, cua mas loj tsis loj, voog vij vij voog npaum nkaus li tornado los cua daj cua dub los li. Ces xa wb lub tent mas tshuav ya tshuav ya xwb. Ces kuv xav tias ntuj, zaum no ntshe cua daj cua dub los cas lauj, hmo no ces wb sab li lauj. Ces nyob nyob ces ib pliag ces ho ntsiag lawm, tsis muaj cua daj cua dub lawm. Ces kuv sab rau kuv cia tsaug zog lauj, looj hlias tsis hnov lawm. Ces tag kis ces 7 moos lub moo no nrov ces kuv niag kwv twb sawv los mus npaj ub npaj no nws mam tsa kuv ces kuv mam sawv. Ces kuv sawv los mus ces kuv tsis qhia dab tsi nws thiab. Ces wb kuj mus yos yos yij ces tsav tsheb mus taug kev tua yij dua. Ces hnub ntawd wb kuj tua tau li uas 10 tawm tus yij thiab, ces ntxiv rau cov nag hmo 20 tawm tus ces wb kuj tua tau 30 tawm tus. Ces wb kuj tias, tam sim no uas 3 moos tawm txog 4 moos ces yuav no xwb, mus tom chaw so, mus nrhiav mov noj tag ces tu nra mus tsev. Kuv hais no rau kuv tus kwv. Ces kuv tus kwv tias, a tij laug, koj tias tuaj pw ib ob hmo ne, ib qho tuaj pw ib hmo ne, Monday twb tsis muaj school ne. Ces wb kuj pw ib hmo ntxiv es kom tua tau li uas 40 50 tus mam mus tsev. Ces kuv thiaj hais kuv tus kwv tias, kav liam kwv, yuav no xwb, nws zaus mam tuaj dua. Vim tias wb tuaj zaum no ces wb ob leeg xwb ces muaj peb yam tsis tshua khwv na. Koj twb pom ub pom no thiab koj hnov ub hnov no ho kuv los yus li hnov ub hnov no thiab ces tsis tshua tau luag thiab. Ces tus kwv thiaj tias, Ua puas yog mas tij? Kuv xav ntshe kuv xwb, koj pom thiab koj hnov thiab. Ces kuv thiaj mam li qhia tus kwv tias, Pom mas hnov mas, tsis zoo tham tam sim no, txog tsev mam tham qhia koj. Ces wb sib tham sib tham li ntawd tsheb ces wb thiaj los txog ntawm chaw pw. Ces wb thiaj li los mus tu wb cov nra ntawm wb qhov chaw pw na, ces muab cov xi npe npe cov thej ntawd kauv tag cia tag ces, o, twb yog uas 4 moos tawm lawm. Ces thiaj noj mov tag ces wb thiaj li los mus tsev lawm. Los mus tsev los thaum wb tsav tsheb los mus los kuv yeej tsis piav tsis tham dab tsi rau kuv tus kwv li. Ces nws los nws nkees nkees ces nws cia li tsaug zog thiab, ces kuv ib leeg tsav tsheb los mus ces kuv tso nkauj Khej Dub nrov npis npas nphas qw los vab vab los mus xwb ces kuv tsis quav ntsej ntshai tsi thiab. Ces thaum wb los txog tsev ces kuv mam li los mus tham qhia kuv tus kwv tias qhov uas kuv tias kom wb los mus tsev ces kuv pom thiab hnov ob peb yam txaus ntshai li puas tab ntawd thiab. Nws kuj tau pom thiab tau hnov muaj neeg los mus chwv nws thiab hem nws li ntawd thiab ces kuv muab xav xav ces kuv thiaj li kom wb los tsev wb tsis nyob lawm. Ces txij thaum ntawd los mus ces kuv thiab kuv tus kwv wb kuj mus yos hav zoov nrad thiab, tab sis wb ob leeg mus xwb ces nram Khej Nas na wb kuj tsis mus pw lawm, wb kuj mus los lawm xwb, mus ib hnub rov qab los xwb. Ho yog peb yuav npaj mus pw ces peb kuj sib yaum ob tug phooj ywg peb kuj mus pw ib ob hmos thiab, tab sis peb mus coob lawm ces plaub tsib leeg ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yog no ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no tsis mus no kuv mus ntuj tsuas muab kuv tus phooj ywg zaj neeg neeg dab neeg yos hav zoov tau mus pom dab xyw Eskimo hem tham coj los xaus no xwb es tseem kuv tham tau li cas qhov twg yuam kev me ntsis los thov koj tus ua phooj ywg ho zam txim pub thiab. Es lwm zaus koj ho muaj ib ob zaj ntxiv los koj ho rov qab hu tuaj nrog kuv tham ho qhia rau kuv thiab, es kuv mam li muab coj los tham tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem, kev paub kev ceev faj nyob rau saum dab neeg Hmoob Ntuj channel no thiab. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws, zaj neeg neeg lossis sab sij huam kuv mus ntuj muab tus phooj ywg zaj no los tham ces coj tso tseg li puas tab kuv tham ntawd xwb es txij no mus ces kuv yuav los mus tham me ntsis keeb kwm paj vav txog ntawm txoj kev yos heev los tsuas nyob rau teb chaws Alaska no, nyob rau nram Kenai 15 nrad. Hais txog ntawm tej keeb kwm paj vav nyob rau teb chaws Alaska no nyob rau nram Kenai, kev yos hav zoov nram txoj kev Mystery Road thiab txoj kev Swanson Road mas yeej muaj keeb kwm paj vav ntau na. Raws li kuv tau mus tshawb fawb, yeej muaj tib neeg tsav tsheb poob qab ke tuag, muaj neeg sib tua, tua nas tua noog tuaj yuam kev rau neeg tuag, yeej muaj tej yam xwm txheej txaus ntshai li uas raug dab hes muaj ub muaj no ntau kawg nkaus li thiab. Yog no ib tsoom tsoom txiv phooj ywg sawv daws, tsis hais nyob rau teb chaws twg, yog yus mus yos hav zoov tsuag, yus ib leeg thiab ob leeg xwb ces yus mus tej lub caij lub nyoog tsis zoo ces yus yeej mus ntsib thiab mus pom tej yam xyw tej yam dab txaus ntshai hem yus thiab los mus thab yus li no. Es txawm li cas los peb sawv daws mus yos hav zoov tsuag ces ua li kuv hais rau kuv cov phooj ywg sawv daws, peb tsuas xyeej tsawg xwb, peb tsis xyeej coob, vim coob ces vim lom zem thiab haj yam tau luag xwb. Yog no nyob rau Alaska no peb mus yos hav zoov tsuag nej thiaj pom kuv thiaj tsis mus ib leeg ib leeg li yav tas los lawm, vim kuv twb experience thiab twb tau pom tej yam uas txheej txaus ntshai tau ntsib ub ntsib no, ces kuv thiaj tsis kam mus ib leeg lawm. Kuv thiaj li yaum coob coob tus, tsawg kawg los peb plaub leeg mus lawm xwb, tsawg tsawg zaus thiaj li mus ob leeg peb leeg xwb. Yog no kuv muab cov lus paj paws tham los ntxiv rau tus phooj ywg zaj neeg neeg dab neeg los xaus no xwb, tseem kuv tham tau cas los nej cov zoo niam zoo txiv phooj ywg nej ho zam txim pub thiab. Es nco ntsoov yog leej twg tsis tau subscribe, nyias lub tswb ua dej siab rau peb dab neeg Hmoob Ntuj channel los nco ntsoov ho pab nyias lub pob subscribe thiab nyias lub tswb ua dej siab rau peb dab neeg Hmoob Ntuj channel thiab. Thaum twg peb tso plhuav peb cov dab neeg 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 tshiab tshiab nej thiaj tau hnov tau pom tau saib ua kev kawm kev tsa kev ceev faj. Es tom ntej no tuaj ces kuv haj tseem muaj dab neeg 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 ntau ntau na, kuv tseem tuaj tham rau peb sawv daws mloog thiab kawm rau ntxiv mus thiab. Thiab tsis tas ntawd kuv tseem yuav caw kuv cov phooj ywg uas hais dab neeg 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 tuaj pab tuaj txhawb hais ob peb zaj dab neeg pub rau kuv tshooj no thiab. Nej cov zoo phooj zoo ywg, zoo niam zoo txiv, nej ho tuaj caum caum tuaj txhawb nqa thiab nej thiaj tau hnov lawv cov dab neeg, lawv cov kev experience tau ntsib tau pom tej xwm txheej tej dab tau hem tau ua ib yam txaus ntshai rau lawv thiab. Ho kuv los ib yam nkaus thiab, kuv yuav tuaj tham ua ntu zus rau peb sawv daws mloog thiab kawm nyob saum dab neeg Hmoob Tub channel no thiab. Es thaum yuav xaus no kuv kuj thov kom Vajtswv saub foom koob hmoov rau nej thiab peb tsoom phooj ywg sawv daws kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau.